Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api king infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke ketang api king infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at abangan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Para mabilis yung kain. Pilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu. Karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at menging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saguli. Ariel Guevara, Amanu Kanangan, Pulong Maragul, Angeles City, at Miss Denica Ann Coronado, Amanu Kanangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king February 16, 2025, a maganap king Saint Joseph the Worker Chapel 2, Clark Freeport Zone, Clark Field, Pampanga. Mister Jason Torres, Amanu Kanangan, Apalit, Pampanga, at Miss Princess Sarmiento, Amanu Kanangan, San Rafael, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king March 29, 2025, a maganap king Our Lady of Sorrows Parish, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da reng mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Annalisa and Edsel Villapando, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Mr. and Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfie and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Miss Virginia Luge, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Jan Kasupanan, Eric Coniel and Atara Therese Rivera, Josephine Pamintuan, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Daniel Fernandez, kambe ra reng karelang pamilya. Para king safe travel da ri Rivera family, king birthday nang Julia Mercado, king quick recovery nang Rose Ann Santos, king complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, at Ramhe Dizon. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na di Roselinda Asuncion, Carmelita Canlas, Jose Dimacali Sr. king kayang first death anniversary, Arsenio Guevara king kayang fourth death anniversary, Emerito Guevara king kayang 10th death anniversary, at Carlos Miguel Guevara king kayang 19th death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Nolly Sr., Edwin, Aguinaldo, Jose, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Gregorio, Rosemary, Gilbert, Orlando, Juan, Ising, Antonio, Gregorio, Ursula, Maria, Estanislao, Antonio, Nadela, Apolonia, Aurora, Francisco, Flor, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamung makatipun king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kabang magbalik tamu king karaniwan a panaun, paganakan ning Ginu, e sana mamako ing sigasig at ing gana, bang kanita tune tayang pagmasusyan ing banuang iti anting banua na ning kapanayan. Nung makananu ing Ginu pisyag na ing kapanayan para karing kayarian na ning Dios, atyu na at daralanan na. Batangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing lugud a yaluk mu, parating mimigit king maragul nang diling panenayan ning makatau ming kapagnasan, uling maigit kang maula kesa king makataung pusu. Pamahalan me ing balang pamisip, ing balang malasakit mi king bie, ban ding kekaming kakulangan at kaynan e ra apampanan ing panlalawe mi king kekang ligaya, o idayu ra kami king kapayapan a pengaku mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Nehemia. Dela neng Ezra a pari ing libru ning batas ketang lugal a nung nu la mititipun ding lalaki, babai, at anak a makaintindi na king pisasabian. Binasa ne karela ing batas ketang lugal a nung nu la makatipun ding memalen, manibat na itang abak anggang ugtung aldo, at mekiramdam lang miyamas-amas ding sabla. Makatalakad ya i Ezra king entabladung dutung a gewa ra para king pamitipun na ita. Makalawe la ngan a mata ring tau kang Ezra kabang makatalakad ya. Tinalakad la ngan ding tau inyang biklat na ne ing libru. Nganang Ezra, "Purian ye ing Ginu, ing Dios a sari degulan." Tinas do ring gamat da ring tau at ngarang mekibat, "Amen, amen." Dikuro ring buntuk da at migsakab la king gabun king pamanyamba king Ginu. Binasa re karela ing batas ning Dios at linikas de ampon binye kabaldugan ban aintindian de ring tau. Inyang abalu ra ring tau ing sukat dang daptan, agpang king aduan ning batas, metagkil la kapanandaman at mipakyak la. Inya i Nehemias ing gobernador, i Ezra a pari at biasa king batas, at ding Levitang minisplika king batas, sinabi ra karing tau, "Iting aldong iti banal ya at para king Ginung kekong Dios. Inya e ko sukat malungkut o kikyak. Muli na kayu at magsaya, mangan kayu at minum, at dakayanan yu la retang alang pamangan at inuman. Uling banal ya iting aldo king kekatang Ginu. Inya e ko sukat malungkut. Ing tula a babie ning Ginu kekayu, ya ing kekong sikanan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan na la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tutupad tula ing kamtan da. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Ding amanung lulwal karing labi ku at ing pamibule-bule ning kakung pusu, maging katanggap-tanggap la sa arapan mu, O Ginu, a pekabatu kung matibe at kakung talapagligtas. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mengari ya king metung a katawan, a ating dakal a dake i Kristo. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista man dakal ya miyayaliwang dake. Makanyan mu naman itamu ngan, Judio o Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan, king kapamilatan ning metung mung Espiritu. At itamu ngan, minum tamu king metung mung Espiritu. Uling dakal lang dake ring bibilug king katawan, at e mu metung a dake. Nung ing bitis sabian na, uling e ku gamat, e ku kayabe king katawan. Ita e mangabaldugan king e na ne dake ning katawan. At nung ing balugbug sabian na, uling aku e ku mata, ita e mangabaldugan king e na ne dake ning katawan. Nung ing mabilug a katawan mata ya ngan, makananu yang makaramdam? At nung puru ne mang balugbug, makananu yang makabau? Dapot e pin makanyan, sirian na lang binili ning Dios ding miyayaliwang dake king katawan. Alang katawan nung bukud yang metung a dake. Ing kamatutuanan, dakal la ring dake, dapot metung ya mu ing katawan. Inya e ra na asabi ning mata king gamat, e ra na ka kailangan. Ni ing buntuk e na asabi karing bitis, e ra ko kailangan. E mu ita, e tamu malyaring mie nung alalu ring balamu mainanang dake ning katawan. At deting isipan tamung alang kabaldugan a dake ning katawan, ila mismu ring sukat tang pakaingatan, kabang detang dake a e masanting lalawan, ila ring lalu tang pakadinan pansin, a e ra naman kailangan ding mangalagung dake na ning katawan tamu. Dapot pibage-bage no ning Dios ding dake ning katawan, ban dinan mas maragul a dangalan detang dake ning katawan a alang makaing dangal. Inya, kata alang pamisagsagan king katawan, dapot ding miyayaliwang dake, atin lang masabal king metung at metung. Nung ing metung nang dake ning katawan manamdaman ya, ding aliwang dake manamdaman la ngang abe na. Nung ing metung a dake miparangalan ya, ding sablang dake miparangalan lang abe na. Uli na niti iko ngan, katawan na kong Kristo, at ing balang metung kekayu, dake ne. Bibili no ning Dios king iglesia ring sabla king sukat dang pagkabilian, mumuna ring apostol, kadua ring propeta, katlu ring talaturu, at kaybat ding darapat mala, at detang ating upayang manulu o makasaup karing aliwa, o mamahala karela, o magsalitang miyaliwang amanu. E la ngan apostol o propeta o talaturu. E ila ngan ating upayang dapat mala o manulung sakit o magsalitang aliwang amanu o magpalino nung nanu ing kabaldugan da reting amanu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu tinubud na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu, at iyayag ing katimawan karing bihag. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dakal na la murin ding migkapilit sinulat kasalesayan tungkul karing bage mengapalyari busal mi. Makayagpang ing karelang sinulat king sinabi ra kekami ring mekasaksi at menaral kareting bage ibat pa king mula. Kaybat kung inusisang mitmung kaingatan iting sablang bage, meyapan ku na naman ing sumulat metung a maayus a kasalesayan para kekayu, kagalang-galang a Teofilo. Depatan ku iti, ban abalu yung lubus ing katutuan da ring sablang bage a mituru na kekayu. Migbalik ya Galilea i Jesus at ing upaya ning Banal a Espiritu atyu keya. Mikalat ing balita tungkul keya king mabilug a lugal a ita. Tinuru ya karing karelang sinagoga at ding sabla pupurian de. Kaybat na nita, migbalik ya Nazaret i Jesus, ing lugal nung nu ya meragul. King aldo na ning Sabat, antimo ing ugali na, minta ya king sinagoga. Tinalakad ya ban mamasa karing kasulatan. Binie re keya ing libru ning propeta Isaias. Biklat ne ing libru at ikit ne king lugal nung nu makasulat ing makatuki. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, uling pinili na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, at ing pangabalik da panimanman ding bulag, at ing pangayatbus da ring mayayalipit, at ipabalu ing banua na ning pamagligtas ning Ginu king keyang balen. Lilu neng Jesus ing libru, binalik ne king kasaup, at linukluk ya. Makalawe la keya ring sablang tau king sinagoga. Ngana karela, "Metupad ya ngeni iting dake na ning kasulatan, kabang pakiramdaman yeng mababasa." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ini pin pung banua ngeni, 2025, dineclare ne pu ning kekatamung pakamalan a Santo Papa, Pope Francis, na Jubilee of, o, lima la yatang mekabalita bulaun. O, tat mayna yata ing pangamarites da ngeni, e din tang ing tsismis kete. Na ini pung banua ngeni was declared by Pope Francis as Jubilee of Hope, ngana. Ing kapanayan, ing pag-asa. Kaluguran kung kapatad, bayu taya pagmasusyan iting Jubilee of Hope a ini, Masanting siguru, kilalanan tamu, nanu ya pu ing Jubilee. Balu taya, nanu ya pu ing Jubilee. Aro, aro. Nanu ya ing Jubilee? Ini pu kanu metung yang matuang-matuang kaugalian, dating it back angga ketang Old Testament, king Matuang Tipan, a nung nukarin, so sinabi rang Jubilee year, neng kai after 50 or after 100 years, makanyan, i-declare de as the year of the Lord, favorable to Lord, ngana. Nya pin pu nung lawen, metung lang mapilang features ing Jubilee. Metung pu kareti, matangatlu, ya pin itang nung atin kung utang keka, at Jubilee year, ala na kung utang. Ne pu, milako na, umpasan ta na mu. Nya pin pu, kasuelu da reng ating utang, ne pu, sundin tang ing Jubilee year, ala na kang utang. E re buri reng Bombay yan, ne pu, uling e la makasingil. Kaluguran kung kapatad, o itang metung. Kadua, ya pin itang nung atin kang gabun a mekamkam o kaya meakua king e masanting a paralan, during the Jubilee year, bibalik ing gabun ketang original owner. Nung ninu man ing talagang makibandi kening gabun a ini, ibalik ya kaya. At ing metung pa pu, during the Jubilee year, ya pin itang ding sablang mayayalipit, deng pung bihag, o kaya reng alipan, deng makakulung, lumaya la. O yan pu kanu ing Jubilee year. Matua yang kaugalian yan anya pang minuna, dapot anyang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, balamu melabug neng melabug iti. Pero nung lawen me, ing Jubilee kasi is balamu ing kayarian na ning Apung Ginu. Detang maina, mipasiknangan la, mitagal la. Deta pung maatinan, ila naman ding midake karing aliwa, at maging pante-pante ing masabal king metung at metung, antimong balamu mikakaputul na kayu, e ne aliwa ing metung. Anya pin kening ebanghelyung dimdam tamu, nung ketang panaun na ning Ginu, medyu lalabug ya iti, balamu, idea nya yan, ngara. Ay, anya pang minunang panaun yan, ngara, e na malyari ngeni yan. Pero ing Ginu, king mitmung sigasig, king mitmung gana, pinasyag na, nganang sinabi, "Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, ing pangabalik da panimanman ding bulag, at ing pangayatbus da ring mayayalipit, at ipabalu ing banwa na ning pamagligtas ning Ginu king keyang balayan." At ngana pang sinabi, "Metupad ya ngeni iting dake na ning kasulatan kabang pakiramdaman yeng mababasa." Karagul na ning kayang pisyag kening ebanghelyo ngeni at pupurian de ring tau, mangapamulala la. Bakit kaya? Why is he so much, balamu mo, at mitmu keng gana? Kasi pin pu, nung lawen taya ining papasyag tamu, pilgrimage of hope. Nanu ya pu ing hope? E pu pag-asa. E wari pu, atin tang kasebian keng Tagalog. Habang may buhay, may, o nung ala na kang pag-asa, balamu e na ka mabie, ne? Pete mu na, ala na kang gana. Mewala ne itang bie, the fire, the life in it. Anya pin, ini ing paganaka nang Pope Francis kekatamu. Balamu mu pu wari, deng aliwa kekatamu, reng kayanakan, gadang sabian, "Ay, alang ganang mangan, sali tang Coke," ngara, o soft drink, ngara, ne pu, sali ka. Potang ing soft drinks, nabengi ya pa, mibuklat ne, tsaka me ngeni inuman, la, minum kang mayumu, ale? Pero, nung kasali-sali na ning soft drinks, tsaka me biklat, psss, ngana, ne pu. Potang inum me, ngana keng batal, e pu manyaman. Nanu sabian tamu, kanyaman na, makagana yang mangan, kabie nang kabie ning, alam mu na, we call it spirit, ne pu. Makanyan ya ing Ginung Jesus kening ebanghelyo. Ngana, ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku. Nya ne pu kaganadu e. Balamu mu ing sasabian na, e ya thing of the past ini. E ya napag-iwanan ng panahon iti, ngana, nune, mabie yang mabie, uling o ining kayarian na ning Dios, o ining sangkan nung bakit mibait ku, nung bakit magmisyun ku kekayu, ngana. Ning kayi pu kasi, potang milalako na ka pag-asa, milalako na ka naman gana. At potang ala na kang gana, balamu ala na ka namang bie, ne pu. Dinan da kong alimbawa, 2025, eleksyon na naman kanyan, ne pu. Eleksyon. Deng maralas daramdaman ku reni, ay, ya naman kanyan, ngara, ne pu. Nang pasabian da, ay, pare-parehu la rin king akbak nang Judas, ngara. O kaya neng kayi naman damdaman mu la, ala ta na talagang pag-asa, makanyan ta na mu, ngara. Nung makanyan ta pan lalawe, aro, Diyos ku, makananu tang pilgrimage of hope. Makananu tamu pung, nanu ini? Jubilee of Hope, ne pu, nung ala ta nang kapanayan. O yan ing daralan na kekatamu ning Ginu ngening mumunang panaun na ning pamagbalik king ordinaryu, king karaniwan a panaun. King itamu ngan sana mipanagyag tamu. King itamu ngan sana kalupa na ning Ginu, ganadu tamu marap karening bage-bage ngening banua a iti. Na sana akwa tayang patuki ing balang metung kekatamu. Mangapatuki ka mu potang mayayagyag ka. Pota pung mangapatuki ka kaya. Makananu ita? Ala ya pung pamialiwayan, potang sabian, alimbawa, alang choir, ing commentator ngana, kanta taya pu ing dalit a pamuklat. Bale na pari, bale na ari. Tuki ka. Mangapatuki ka. Ali ka. Pero ngana mu, kanta taya pu ing dalit a pamuklat. Bale na pari, ngana, uy, mangapalawe ka. Mangapatuki ka. Ninan ya kanu, ninan ya kanu, nga mu. At mangapatuki kang magkanta kaya, ne pu. Ita ing amanwa na, agyagan na ka, ba kang mangapatuki. Mikiabe kang Zumba. Ana ning tuturu keka ning instructor mu. To the left. To the right. Nga. In front. Backwards, ngana, Diyos ku. Mangapatuki ka. Ali ka. Pero nung alimbawa, mabie yang mabie, energetic ya, to the right, to the left, to the front. Mangapatuki ka kaya. Nya pin pu e wari neng kai, istung ating kakanta keng TV, uling magaling ya, uling makayagyag ya. Abang manalbe ka, e mu na malayan, tutuki na ka palang kakanta kaya nung balu ming kanta. Ale? Deng pung kayanakan, pota pung mamanalbe lang concert. E wari, aliwa naman ika mag-perform. Pero, kakanta ka ketang luklukan mu. Ngkay teterak ka pa pin ketang luklukan mu, uling magaling ya ing mag-perform. Mangapatuki ka kaya. E wari pu makanyan mu naman keng pamangan, ne? Istung ala kang ganang mangan. Sebayan na ka ning maganang mangan. Ganadu yang ganadu keng pamamangan. E milalako gana. Ot makalawe ko ngang kaku. Susebayan yu kung mangan, siguradu mikagana kang mangan, uling manyaman yang mangan ing tau ngeni. Potang yan ang kayabe mu, mangapatuki ka ketang appetite na, ketang pamangan na. O yan ing panagkat na ning Ginu kekatamu. Wa man ning kai seemingly balamu, ala nang pag-asa. Pero ali, nganang Pope Francis, we are the pilgrim, the people of hope. Ing taung ala nang pag-asa, milalako ne gana. Ing taung ala nang gana, mengari neng mete. Bisa na kayu. Ha? Keta na kong RIP, ngana. Ali, ne pu, nune, dapat mitmung bie meng harapan ining banuang iti. Yes, mibalik tana pu keng ordinaryu, tana pu apigil. Last week, in-extend taya pa ing Pasku anggang Santo Niño. Pero ing kutang ngening mibalik tana king karaniwan a panaun, atyu pa ing espiritu. Ganadu ta pa, ko ining kutang na ning Ginu kekatamu. Harapan ta ne kasi e, na ing kayarian ning Dios, yan ang ipasyag tamu. And Pope Francis gives us this very beautiful year for us as the Jubilee of Hope. Na itamu ngan sana, atin mung ating kapanayan kekatamu. Ing taung ating kapanayan, ganadu yang ganadu. Mabie yang mabie diwa. Bang kanita, arapan na, agyang pang neng kai seemingly, balamu, makanyan ta na mu. Ala ta nang akarapat. Ay, sistema na yan. Pero ali, we can do something about it. Potang atyu itang sigasig, atyu itang gana kekatamu atyu itang bie, then truly we can celebrate 2025 as the Jubilee of Hope. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus, ban ing keyang mensahe maging mayap yang balita karing sablang tau. Nga tangan pung manalangin. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para king balayan a makatipun keti, bang makiramdam kareng kekang amanu ning bie, at para karing anggang kapilan man e pa tinanggap king kekang amanu. Bang damdaman de't atalastas ing mayap mung balita, manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para kareng kekatang talasalpantayang mitatagulali king aldo iti keka, at para kareng sapilitan magobra king aldo iti, bang ing mayap mung balita ning lugud dasan do reng sabla, manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para kareng bihag a manaya king karelang kalayan, at para kareng manatiling bibihag king karelang sarili, bang ing kekang mayap a balita ning katimawan dasnan no ngan, manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para kareng bulag a e makibalu nung nanu ing sala, at para karetang e manakit o e bisang manakit, bang ing sala ning kekang mayap a balita antabayanan no ngan, manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Para kareng kalulu at ding mayayalipusta a manyawad saup, at para kareng karelang matulid, para kareng magsamantala at liligalig karela, bang ing mayap nang balita ning kekang hustisya at ding karelang dangalan miras king balang metung, manalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya reng kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Magsalita ka, Ginu, at bustan mung makiramdam kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ing tula at ligayang papasyag mu, makatagulaling maging mayap a balita para karing sabla. Bustan mung makiramdam kami king kekang amanu at kasian mu keng misane kaniti, ban ding eganagana akit da king ika ing Ginu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain. Ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Ipagkalub yu sana iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang sarili at karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios, lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang ing bayung bie pigkalub mu kekami, pasulungan ning lugud mi at papanatilian na kami king tula ning kayarian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit, mapilan a announcements. Mapilan pung kapabaluan, keng pung kekatamung regular weekday schedule, magumpisa keng February 3, 2025, ding misa balang Miyerkules at Biyernes, milipat la itang alas 7 ning abak, ban munye dalan king apa ning pastul. At king tutuking Domingo, February 2, 2025, pagmasusyan ye ing kapiestan ning Birhen ning Candelaria, agkatan lang magdalang kandila ding sabla para king pamamendisyon. Salamat. Keta mu rin pung Domingo ngayan kanyan, magumpisa ne naman pu ing apa ning pastul. Yapin pu ini ing kekatamung kapagmasusyan para king 30th parish anniversary, keng pung March 3. Oneng pung at saka mi na la mu i-announce kekayu reng schedule, uling mag-start ya pa naman keng tutuking Domingo. Nanu pung malyari keti? Keng pung tutuking Domingo miyatad ne pu king San Rafael. So, bengi datang ya ing mayap a pastul kareng pastulan. Kaybat pu maganap ing BEC sessions, Basic Ecclesial Community Session, nitang pastulan a ita. Kabukas ya pu, pangaras ning abak, lumakad ya ing paring mataba, paras ning alas 8. Durutan no ngan pu retang masakit ketang pastulan a ita. Nya ini pu metung yang pakisabi ku, nung atin ko pung kapamilya o katubale a masakit, i-report ye pu keng kekatamung coordinator. Bang kanita ing coordinator yu pu, sabian ne karetang master list daretang egana-ganang puntalan a masakit, kabang atyu kekayu ing mayap a pastul. Ninu reng masakit a ren? Muna pu, deta pung bedridden, ne pu, retang e na mipupunta king pisamban. Deta pung aliwa naman a medyo sinulung na keng edad, ne pu. E ku buri sabiang matua, sinulung na keng edad, e na pu miras mu naman keng pisamban, masanting pu yabe ta na la naman. Ampo pa pu retang neng kayating kapansanan, ne pu. Yabe ta na la naman. Bang kanita pu, kaybat kong pintalan ketang kekayung pastulan, every Sunday pu kanita, deng EMDC tamu, ila na pung munta kareng bale yu, ban atdanan da lang komunyon. Ne pu. So, reta pu, panikuanan tamu pu sanang manga-report la reta keng bulan na ning Febrero, which is the month of the sick. Uli pu ning piesta na ning Birhen Lourdes, ne pu. So, this month of February, talaga taya kareng masakit. Ninu pa reng masakit? E yu naman pu yabe reng malagnat, ne pu, ampong kukukuku mu. Neng kay munta ku keng metung a bale, masakit ku pu, ana, masikan ya pa kaku. Ninanu ya pu, manguku ya kanu. Ali la pu abe reta. Pero, deta pung ating sakit, medyo ita pin, medyu, e naman malala, no, ne, nung amanan-manan yu pu, magkasakit deng pupunta pisamban, ausan yu na ku pu. Kasi deng kai, deng aliwa, munta la keni, atlu ne mu pung pangisnawa ngana. Buri na pu mu agad-agad tuki ka kaya, ali pu, kaikutnan me, ninan ya pu wari. Ay, amo, atlu neng banuang makakera, lem, na atlu neng banuang makakera. Pilan na kung banua keni, e mu ku ausan, ne pu. For emergency sick call, adwa la mu pung tukyan ku. Cardiac arrest, me-atake ya, or aksidente. Nung ala yu pu karetang adwang areta, ay, pangadidan ya mu pu, ne pu, pagrosaryu ta ya mu. Or nung atin kung schedule, pwede tayang isingit. Pero neng kai pu kasi maka-schedule la rin every Wednesday mu. Di, kakabit mi la ring masakit a rin. Pero this time, full blast pu on the month of February para karen yang ngan masakit ing abak. Okay pu? Aintindian taya. O during this pastulan masses pu kanyan, karin la rin pu magamit detang kekatamung anniversary shirt, detang t-shirt tamu for anniversary, available na la pu reng, pwede nang mag-order pala, ketang arap, pota pung kaybat na ning kekatang misa, akit yu pu reng kekatamung youth karin, pwede ta pung morder karela. Keni ya naman pu maganap, itang tarpaulin da reng balang bale. During the Mass pu, pangagat panapun pu kasi kanita, at 4 o'clock, magmisa ku. During the Mass, darala yu pu retang tarpaulin, ketang kekayung pastulan. Karin ta la pu i-bless. Kaybat na ning panga-bless da, kanita ta la pa pu isabit, kareng kekatamung gate o kaya kareng kekatamung bakud. Ne pu. At kaybat na pu nita, lumipat ne ketang tutuking pastulan, kalipat na mag-BEC na naman ketang bayung pastulan a ita. So, ita pu ing maging routine na kanyan ning apa ning pastul. Malino ya pu? O, yan pu. I-explain taya pa keng tutuking Domingo uling mag-start ne pu keng February. So, rin pu ing kekatamung gawan. Atin pa pu, potang gatpanapun, ing pung culminating activity na ning Sunday of the Word of God. Although sinimba na kayu pu, pota buri yu la pung abayan o kaya albayan, den pung magprosesyon pota, Parade of the Biblical Characters. Ne pu, banta mabiasa tamu, katisismu na naman, ninu pu reng miyayaliwang character na ning Biblia from the Old and the New Testament, den pung miyaliwang organization, sampo pang barangay, deng Lomcas, mag-portray la metung a biblical character, ay parada ra pu kening oval. Pota pung 3:30 yan, kaybat mayari ya ketang misang 5:30. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.